Karena yang namanya manusia saban. Peue na rasa ketidaknyamanan, na rasa kecemburuan. Cuman nyoe lé ureuëng nyang teumanyong nyoe geupeugah nusyut meunoe, geupeugah nusyut meudeh, ataupun lé lakoe dayuh meunoe, dayuh meudeh. Iji taselesaikan masalah keluarga, itanyoe payah taselesaikan dengan cara gohlom bermasalah. Nyoe ka masalah, nyoe ka dawa. Beurojih sigohlom dawa, beurojih hana goe dawa. Hai hana lagée nyoe, ka mudah, hana payah jak bak Teungku Imum meuri. Berarti peugét ju kesepakatan, sabe keudroe-droe teuh, nyoe tanyoe berarti bék lagée nyoe, ngat bék dawa lé, diwang bak thon. Bak ata jameun sigohlom dawa. Nyan nyang ka dawa nyan koh di lamun tuha ju lé. Mulai ju lom. Nah, nyan meunan cara yang lebih tepat. Nah, yang lebih mudah. Sabab dalam rumoh tangga nyoe, hai na meunoe, ureuëng ka geumeunikah gobnyan ka 75 thon dua geuh. Umu 75 seupôt ka. Ka jeuet keu macik-macik. Bak umu 75 siteungoh, lhée geuteumaleuek, meuka deukem. Memang nyan takdir Allah. Bukan teumaleuek alam gobnyan. Lagée nyan takdir Allah. Artinya hidup mempertahankan keluarga itu susah. Macam tu masalah. Lagée tapeugah bunoe, Iblih imita cara, ipeugét cara, ipeulaku, nang keujeuet geupeugét rumus, ha. Rumus dalam menata rumah tangga yang baik, yang normal, yang aman, supaya bék na perdawaan dan sengketa dalam kehidupan berumah tangga, na kitab Jawakir Jawahir. Lakoe inan pedoman, peurumoh inan pedoman. Man di saat na kesalahan, maka saling membenar, bék saling menyalahkan. Meunyo saling menyalahkan, ya ujong-ujong cerai ju. Keu lakoe ureuëng jeuet peugah, ha, ramé inong laén ikée, pikeungkah tok agam. Dum agam laén tinggai peusapat sagai bak simpang peuet jih. Nyan meunyo lagée nyan, Teungku, ha, tapike. Nang keujeuet nyoe na beurita meugah-meugah kungieng kubaca inoe bak HP. Nyoe biar papa nyang na ureuëng taleuek lhée neupeugah, nyoe ka tabuka, putan kanto Cina buta. Kana kemajuan berarti. Karena kasus banyak that kasus perceraian, ureuëng teuh lhée teumaleuek, ka teulah, ka pulan, ka pulen lah, ka peugah meunoe, ka peugah meudeh. Sebenarnya, ata nyan hal yang memalukan dalam keluarga. Nah, ata nyan hana beungéh keu Allah, tapi Allah Taala hana galak keu sagai-sagai. Nah, nyoe tanyoe nyang na aneuk inong tapeurunoe. Oi tanyoe nyang na aneuk agam juga tapeurunoe. Jadi tanyoe teuka lheueh tapeunikah aneuk teuh, nyan kan peureulée keu tucoe tok. Meunyoe aneuk ngon meulintée dawa, nyang paih tucoe-tucoe tapasoe lam timang. Meurigén teuh. Ka tuha tanyoe peureulée taneuk istirahat, ya. Teutapi óh watée dudoe watée tangieng kon taistirahat, meutamah meubeban urat saraf teuh. Até gohlom na meulintée, hana stroke teuh. Óh watée ka na meulintée, hai darah teuh. Maka peunyakét ai meulintée budok. Geutau budok, kon jih. Droe teuh. Salah tatangani masalah. Nyan teuh tapeugah keu budok jih, kon jih budok, tanyoe droe teuh budok. Indang tabudok, han trok pikiran cara taselesaikan masalah. Meunyo tapeuselesai gak selesai. Dan na masalah selesai ngon hana tapeuselesai. Taiem ju keudeh, teuh hai im dawa lé teuh ka iem keudroe. Nah, tamah meunoe, tanyoe tadukung untuk perdamaian. Ha, bék tadukung untuk, ha, nyang hana gét.